السلام عليكم. Alors, normalement, اليوم l'explication اللي غادي نديرو اليوم كتتعلق بهذه المسألة كيفاش ممكن ندير انايا ان كونت روبو. يعني هذا راه فيشي ام بي 4 داكور، وكاين مخدوم في الباوربوينت اكسبورتي اس اس ام بي 4، وممكن نستعملوه في لي فيديو لي زانيماسيون لي كرياسيون اللي حنا نورمالمون غادي نديرو. داكور، دونك هذا هو يكون هو الكونتوني ديال الحصه ديال اليوم. دونك كيفاش يمكن لينا نكريو سي جون d'animation. D'accord, غير في الباوربوينت tout simplement. Alors les étapes غتركزوا معايا فيهم باسكو لي زيتاب كثار وفيهم شويه ديال البارامتراج، دونك غادي نحاول نديرهم بتيت ا بتي. دونك انا جو في اكتيفي افيك فو الباوربوينت. داكور، دونك نورمالمون هذا لو ترافاي سي ا بارتير دو لا كنديروه حتى جينا مثلا ان سو ديابوزيتيف ديابو رقم واحد هي هذه، وفيها واحد العدد ديال لي زوبجي. مثلا الناس اللي كيخدموا لي زانيماسيون كتعرفوا كاين المساله ديال لي كالك. دونك لي كالك ما عندناش في الباوربوينت لي كالك، دونك سكيفي تنخدموا بلي زوبجي تيكونوا سوبربوزي بحال هذا الشكل هذا. دونك اول حاجه غادي ندير باش ندير انا الكونت روبو. Alors, Anna, je vais créer un nouveau fichier dans le PowerPoint, normalement un fichier normal, à dire présentation simple. Donc, je supprime les éléments les conteneurs, les zones d'eau, par la suite, donc, je peux, par exemple, création, travailler l'arrière-plan. D'accord, pour les couleurs qui m'abritent, couleur d'arrière-plan, maintenant, le noir. On a des arrière-plan noir, ou des la forme, des insertion, forme, insérer, واحد l'ellipse. OK. Alors, منين انسيريتها، alors باش يمكن يكون عندها لا فورم متناسبه. الوغ هنا كنلقى مثلا عندها الطول ديالها والعرض، دونك خصو يكونوا مقادين. دونك 14 مثلا 14، ولا دير القياس اللي انت بغيتي. داكوغ، بون ما ديوش على هاد لا فورم باسكو عندها علاقه حتى بال ريزوليسيون د ليكرون. دونك هنا كيكون عندنا العرض اكثر من تيكون عندنا في الطول، ماشي مشكل. الوغ هادي لا فورم رقم واحد. دونك لا فورم الثانيه غادي نتراسي نوتخ اليبس، واحد اليبس وحده اخرى بحال الاولى. داكوغ، غير هاد ليليبس الثانيه غادي نعطيها لا كولور ديالها بحال لاغيير بلون. دونك في الرومبليساج ديالها غادي ندير لو نوار والكونتور ديالها لو نوار. اوكي، دونك تكون اون اليبس نوار بحال لا بروميير، ولكن تكون صغر من الاولى درنا 14 14، الثانيه ربما غادي نديرو 12 12. اوكي، ولا 13 13، المهم تكون فاصون تكون صغيره. الوغ ce qui va se produire que هاد l'ellipse هادي الا تلتها في لو سونتر ديال l'ellipse الاولى، دونك تبان لي كون كوا عندي بحال واحد الدائره فقط. اوكي، ولكن عندي فورم وسط فورم. دونك هذه ليطاب رقم واحد. ليطاب رقم جوج اون دوا انيمي. دونك خصني نسيليكسيوني هاد لي دو زيليبس بهاد الطريقه هادي. pour sélectionner les deux, on les a sélectionnés, on va aller vers l'animation. Donc là, on va prendre l'animation. Oh. Okay. L'animation, elle va durer une seconde. D'accord. On peut voir l'animation ici. On veut que l'animation soit démarrée automatiquement avec la précédente. D'accord. Donc je peux faire un autre test. Voilà. Deuxième chose que je dois faire, pour moi donc les formes, moi les textes que je dois faire. Donc انا شنو بغيت ندير؟ الا عقلتوا مثلا في لا فيديو ديال tout à l'heure، parce que هنا في الباوربوينت on peut exporter مثلا نوريكم مثلا on peut faire des exportations vers des vidéos. Donc اي انيماسيون درتي يمكن لك تحولها وتولي une vraie vidéo. Alors ce qu'il faut faire, on doit préparer d'abord donc les objets les rendez-vous. Donc ça, première étape pour cela. Deuxième étape, donner l'apparition ou donner la forme. Bien sûr, on a l'écran noir, mais bien. Troisième étape, on doit mettre en place donc les chiffres, les détails à l'intérieur. Donc nous avons comme la forme, les brunants. Donc voilà, d'accord. Donc ce qui fait les textes. Ajouter des textes. Donc en utilisant des textes, je vais insérer les chiffres. Le premier chiffre en dénotant 5. Donc les chiffres
اللي غندير يكون عندهم نفس لا كولور دي بلو ديال هاد نفس لا كولور اللي عطيتي لهاد الدائره الاولانيه. داكوغ. Donc je l'ai inséré. Ok, donc je vais agrandir la taille de là. Donc on dit un test de positionnement par rapport à la forme de voilà, ok. Donc c'est le premier chiffre. Donc bien sûr je peux faire un certain nombre d'arqam. Donc 5 4 3. Donc بغيت الكونت اربوغ يبدا من 5 وغادي حتى ل 0. Alors dans ce cas là le premier chiffre اللي عندي c'est 5. Donc qu'est-ce que je vais faire? Donc le chiffre la première chose تيكون invisible. Donc ملي كدير نتا l'animation. Donc أول حاجة tu dois le faire apparaître. D'accord? أول حاجة il doit apparaître de manière automatique avec la précédente. D'accord? وبغيت la durée ديالها تبقى automatique. Le délai نخليه 0, je ne touche pas à ça. Donc نخليه juste avec la précédente et je vais lui donner un son. بغيت مثلا داك ملي تبان 5 تسمع واحد le clic. Le son ديال الكليك. Donc dans ce cas-là, je dois choisir les options d'effet un son. Un son مثلا ابسط son هو le clic. هذا le clic هذا ماشي مشكل. Donc ça veut dire que l'animation elle va se jouer play, d'accord, avec un son. Donc ce qui fait ثاني حاجه غادي ندير بها c'est دابا elle est bent, donc elle doit bouger. Ça veut dire elle doit ما غاديش ندير شي حركه ولكن elle doit disparaître après une seconde. خصها تبقى مفتوحه ثانيه واحده. Donc dans ce cas là شنو غندير؟ je vais ajouter une animation هنايا وهاد l'animation هادي غنقلب على disparaître. D'accord? نقلب على disparaître. هاي disparition. Elle doit disparaître. ولكن la disparition غادي تكون avec la précédente تكون automatique. Ou le délai, quand est-ce qu'il va disparaître? لاحظ دابا شوف l'apparition هي l'apparition مع la disparition. لا disparition خصها تكون décalée. Donc ce qui fait le délai غادي ندفعو شويه غادي ندير une seconde. Vous voyez? Donc play هنايا disparition. Donc une seconde. Donc ندير un test. Voilà. Normalement elle doit disparaître après une seconde. Donc il est d'abord pour les autres. Donc c'est le 4. Donc bon, c'est la quatrième. Comme dire, bon, la 4, la 3, la 2. Ou de préférence, حاولوا تكوبي-كولي وقبل ما تزيدوا les effets parce que إلا خليتيها بالeffet ديالها غادي يبقى لك واحد المشكل par la suite. Donc 4, 3, 2, 1 وخصني 0. Donc ناخذ دابا la 4, la quatrième. Que je vais changer bien sûr. Donc tous les 4 là. Et je vais la placer directement dans cette position ديال 5. Alors ce qui fait هاد la 4 نفس les étapes اللي درت la 5 كنعاودهم pour la 4. يعني حتى ما تباش معايا في 5 غادي تبان معايا دابا في 4. Donc اول حاجه هاد la quatrième ندير لها apparaître. D'accord? Apparaître automatiquement avec la précédente. D'accord? Alors بالنسبه le délai عطاني automatiquement une seconde. Donc هنا c'est le 0, on a une seconde. Donc il va apparaître. Mais elle est 5, la 4 elle va apparaître. Vous voyez, donc le rouge et le vert, donc disparition, apparition. Donc elle va apparaître. Ou il y a un son, qui met le son de la 5e, donc on dit le son de la 4e. Donc je vais faire le même son, je garde le même son. Ok. Bien, donc on dit le son. Donc, et encore, donc la disparition de là. Donc je vais ajouter l'animation disparaître. Je vais revenir là. Donc automatiquement avec la précédente. D'accord? La disparition ne doit pas disparaître. Elle a comme ça. Elle apparaît et disparaît. C'est décalé. Comment je vais faire? Donc, c'est le délai tous les 2 secondes. D'accord? Donc, texte 5 تيبان كيختفي من بعد الثانية، مع ما كيختفي كيبان texte 4 كيبقى 1 سكوند عاد تيختفي. اوكي. ولا فهمتوا هذا البرانسيب هذا يجيكم ساهل بالنسبة لي زوطر. دونك إلا درت دابا هنايا 3 وديبوزيتها بنفس الطريقة. اوكي. دونك هاد لا تخوازيام غادي نعطيها لاباريسيون ديالها. داكوغ اوتوماتيكمون بيان سور. وبيان سور خصها تبان لو مومون فاش كديسباري ال4 خصها تبان 3 مزيان. دونك نعطيها لو سون
نفس الطريقة le son ندير. Donc une fois ندير le son ديالي je vais نقلب على la disparition ديالها. Donc je vais chercher ajouter une animation disparaître automatiquement après la précédente. Donc la disparition ديال 3 donc عطاني هو ديريكتومون حسب لي كاين 2 سكوند من الاول اوكي ولكن هنا au fait خصني نديكاليها ب 1 سكوند. donc c'est voilà يعني كتبان كتبقى 1 سكوند حتى تختفي. donc le rouge c'est disparition, le vert c'est apparition. ok donc je mets l'avant-dernière ou il me reste 2 donc on dit le 1 et le 0. Alors la deuxième aussi donc apparaître rapidement. donc là je vais accélérer شويه. Donc la 2 هي هذه كتثبت لي 3 secondes ديالها. j'ajoute le son rapidement. donc هذا التمرين تحاولوا تعاودوه par la suite. donc clic. ok alors une fois que j'ai fait ça je vais ajouter l'animation de la disparition. d'accord et la disparition donc elle doit prendre du temps. donc, voilà نزيد نديكاليها voilà بحال هكا. دونك الى عقل على الترتيب هذا ما تبقى حتى مشكل. الوغ درت هنا كيعطيك الارقام 5 4 دونك 5 بانت اختفت 4 بانت اختفت 3 بانت 2 دونك لو 1 دونك il me reste الاولى. دونك je vais la placer rapidement. alors حتى تقريبا نعاودوا la même chose. alors apparaître avec la précédente. d'accord donc le son اللي قلنا clic. donc je vais ajouter la disparition ديالها. voilà alors le 0 le dernier les باقي donc je le fais aussi. alors بالنسبه la vidéo اللي ربما غادي نديبوزي donc je vais faire un petit montage. donc des opérations غادي نسرعهم شي شويه. donc animation apparition. donc le dernier chiffre هو هذا اللي عندنا. donc il va apparaître et avec le son bien sûr un certain temps il va disparaître. واهم حاجه هو لو فولي دانيماسيون هو خصكم تضبطو مزيان باسكو هنا صعيب باش تجيري باش تفهم هذا. هذا كيساعدك بزاف باش تتبع سكي سباس. الوغ لا ديسباريسيون كما قلنا دو ديسباريتر اوتوماتيكمون. رد البال ما تخصش تكون هنا السامبول السوري. الا لقيتي لو سامبول السوري سا ودير خصها دوا سو فير مانيوالمون ما غاديش تخدم لك الانيماسيون. دونك هنا لو ديكالاج. دونك سا سي فوالا كتبان لك لو سيناريو دو لانيماسيون كيفاش خادم. حاجه اخرى هاد لانيماسيون باش تكون بلو بيرتينونت دونك باش تكون voilà alors باش تكون بلو بيرتينونت vous pouvez ajouter مثلا des effets اللي هما فيزوال. مثلا نزيد واحد لا فورم باغ اكزومبل وهاد لا فورم تكون فوق من لا فورم الاولى. انا نشرح لكم شنو بغي ندير. دونك الا شفتوا مثلا في لا فيديو ديال توتالور كاينين هاد الدوائر هادو اللي بالصفر. فوالا دونك هادوك الدوائر ils vont tourner. d'accord donc ça va tourner العدد ديال المرات اللي نورمالمون كنخدموا هاد لو كونت ا روبو. الوغ غادي نحيد لو رومبليساج ديال لو سيركل. غادي ندير لو كونتور مثلا جون يكون épais. نزيد l'épaisseur ديالو par exemple comme ça et je vais travailler aussi le contour باش يبان بحال لو تيك تاك. اوكي دونك يكونوا دي تيري بحال هكا. فوالا اي الا عقلنا في الاول درنا 14 هذا ربما نديرو ليه 15 ولا 16. داكور 15 في لا لارج في لا hauteur و 15 في لا largeur. داكور vous pouvez positionner le clavier de la précision. D'accord. Alors, l'objet aussi بغينا يكون animé, donc il va apparaître automatiquement. Ok, نخلي هذا الشيء auto الى اخره. donc la durée ديالو bien sûr هاد l'ellipse peut-être il va commencer dès le départ. راح البلاي tu vois le play. donc الا خليتيه هنا ça veut dire elle va commencer à la fin. ok normalement رجعها لزيرو. d'accord باش تبدا depuis le départ. وبغيت par la suite هاد l'animation بغيت دير rotation. donc j'ai ajouté animation rotation. فوالا بغيناها تدور بحال هكا. اوكي
وهاد la rotation بغيتها dure je veux qu'elle dure حتى la fin de l'animation. Donc l'animation ديالي انت ممكن ديرها manuellement بحال هكا. D'accord, tu vois, il y a 6. D'accord, donc tu peux mettre 6 secondes par exemple. على 6 secondes parce que من 0 حتى ل 5 كاين 6 ديال الوحدات. دوك رد البال انت تشوف هاد السامبل السويسي حاول ما تخليش باش تكون اوتوماتيك الوغ ترجع افيك لا بريسيدونت. داكور دونك نديرو ان تيست فوالا سا تورن فويي. دونك il y a des ajustements à faire. دونك تقدر تزيد une autre مثلا لداخل بنفس الطريقه. دونك tu peux faire un autre cercle الى بغيتي la même façon. دونك ربما نديرو ليه 10 par exemple. D'accord, 10. Ok, donc sans remplissage, bien sûr. Et avec le même contour le Dana tout à l'heure, avec l'épaisseur, le tiré. Alors, الفكرة شنو هي؟ هو أنه هذا كيدور مثلا اليمين والآخر تيدور اليسار. Donc on va l'inverser. Donc qu'est-ce qu'on va faire? Donc je vais l'animer ولكن le sens inverse. Donc après, avec la précédente, donc là, il commence à on va lui ajouter l'animation de la rotation. غير هو باش ما يدورش نحو اليمين غادي نقول له اوبسيون ديال ليفي وتقلب ليفي دونك لو سونس انفيرس بحال هكا. داكور وطبعا يكون اوتوماتيكمون. داكور ولا ديوري ديالو حتى هي تكون 6 سكوند. داكور دونك انا نخلي لكم بيان سور الاختيار بالنسبه كل واحد يشوف الطريقه ديالو لو ستيل اللي يناسبو. ولكن على فان بغينا ان كونت روبور. داكور يكون بالطريقه اللي بغيتو نتوما. اوكي ولكن يحترم هذه المعايير. يعني يبدا من واحد لو شيفر 10 ولا 5 ولا 6 الى اخره يوصل حتى لو زيرو ويكونوا فيه دي زيفي دانيماسيون. داكور يكونوا فيه بليزيور افي دانيماسيون. داكور دونك et vous pouvez normalement lancer par exemple quelque chose après un texte ou un boom الى اخره. alors الفكره شنو هي؟ هو انه من غادي نسالي هاد لا بريزونطاسيون اللي طبعا je dois l'enregistrer. d'accord donc ندير مثلا تيست compte à rebours. ok alors je voudrais l'exporter sous format vidéo. ok donc vous pouvez l'exporter sous plusieurs formats. donc انا غادي نختار هذا الفورما هذا créer la vidéo. la qualité اللي بغيتي est-ce que c'est HD c'est pour internet ou pour les appareils mobiles. donc هنا la question est de la résolution. ok ok donc je vais la créer. je peux garder la durée ولا نقدر نتقل la vidéo. donc الا زدتي العدد كثر ديال secondes. donc tu vas toucher un petit peu le timing اللي حنا دايرين. ولكن une fois tu l'auras enregistré ديعطيك le fichier mp4 ديال هذيك la vidéo que tu peux exploiter After Effects. tu peux l'exploiter plusieurs logiciels اخرين. d'accord وغادي يسهل عليك نورمالمون غادي يكون plus accéléré. alors بالنسبه لهذه الحصه donc bien sûr on va شفنا quelques principes d'animation. وخدينا على سبيل المثال الكونت روبور. كان ممكن ناخذوا اي حاجه اخرى ولكن pour savoir comment gérer le volet d'animation, savoir comment maintenant ajouter maintenant un effet d'animation de l'objet. donc il y a plusieurs effets. l'objet il doit apparaître au départ وتختار le style باش كيبان واش automatiquement ولا manuellement وشنو هو la durée اللي خصو يبقى فيها ديك l'animation واش كاين un retard. d'accord l'animation ما كتبداش après un certain temps. هذا هو المعنى ديال الديلي. وشفنا انه chaque effet راه عنده des options. d'accord donc parmi les options حنا خدمنا على le son. ممكن تخدم على plusieurs choses aussi. كاينه مساله اخرى ديال tu peux ajouter une autre animation على le même objet اللي انت مسيليكسيوني. ولا القضيه اللي كنشوف le vert le rouge c'est le même objet ولكن عنده l'animation الاولى والانيماسيون الثانيه. l'apparition la disparition. apparition disparition. وهاد المسائل هاد لي فلاش vous voyez هما l'avancement ديالهم في السيناريو. donc le scénario ديالي هو هذا فيه 6 ثواني. d'accord من الثانيه الاولى ولي زوبجي تيبانوا. donc la lecture ولا le timeline. d'accord اللي كيكون بهذه الطريقه هذه. يلا مع السلامه.
مع السلامه الجميع. سلامة Merci, والسلام. monsieur. السلام Voilà, عليكم. merci monsieur. مع السلامه.